Ahi mora mora oye. Na je sora lo bate. Na sora lo bate. E tenum hi ali oye de o. Oh. Dol oye o na chan honjan. Dol age o. Oh. Tai kono amar hoda hoibo to hoda sunibo. Se poredi Jumukka ready guri thebatte tara janede olo. Te amar hoda. Ret ami lungeye. Onek jaga jaga iyani gurinei berenei. Ecche indi amar Marpara Sagalat Modibogor Rajib Nogor hoite goda ui Moltom honde. Se jagani bere ecchong Bhogobano ashirbade. Te ebong indi Toijong parot Thega thum, Toijongo thum, jaga jaga iyani gurinei Changma adam ecche ami bere ecche. Nanan iyani nagor nagor pousaba ecche ami lagot peye. Se moddhe ecche mui toma michunottun bijer gocchonge ama satrogun lokkini. Ami pellutuk. Hodon na de. Honna hobor pai pellutuk gole? Oh, te siyen Changma hodadi hi hobo? Oh, gom pande. Esenette yo Changmadi michune ham hojele, sarone ham hojele, siyani gurinei ham guri do. Te ebong iyot lokke lokke gurinei boi thago, bilinei jani hobor pei. Te lokke gurinei boi thele amol guri suni tele hakke tomare ekko golpo hoi didung mane. Ei hoccho bengo golpo bo de. He? Sunno de. Ei de aro sunem mui tomare de. Ei hoccho bengo golpo sune dum mane olo guri thago. Ei jani na hiyan kan thopui am experience nei. To sei ko apo nge ni. An thiam em em kha mite sawm thei laiin helaiah thusawi turin min lo ruat hi ka lawm khawp mai a, thinlung takin lawmthu kan sawi a. Kan rawngbawlpuite, Banjesora lama awm zawng zawngte chungah lawmthu kan sawi a ni. Echole begor sajore tiniti dol dol naj age, gayok agune git gei sunebak. Ecche mottun aro huji hoda hobar agede amar babucchi guno ugure. Babochi uneyo hakke naj degebak bilede. Ole amare sube sube hodonni, naji no pele age hodon. Tara hamakkai amare naj degebak bile aro. Ecche ama babochi uno ugure sangadik huji. Bugu rokto, bugu saj, sije sije. Ecche amare bhat hon rani sot sot gurinei habeyon. Ebong idu ama dorsokkun, edokken gurinei tumi judi iyot no eda, ami honodin program pele no parlongor, edokken gurinei somoy honodin hade no parlongor. Senette toma idu sangadik huji, hakkon dojjo dori thebatte tomare ajar ajar hojoli ragilung. Issoro binoniti hoda suni. Johona lekke 14 bak. Johona lekke 14 bak. 6 podottun dhuri ei hodagan suni. Te aro bad bagi agede seni hoda hade lecture-ot mui hoi di jem. Sebeden Jisu, "Mui olonge pottan, sottogan ar jibonan. Mui olonge pottan, sottogan ar jibonan. Je nahi mo idu no eje, te huno jone Baba idu jei no pariba." Somogro prithibir moddhe onek gurinei ecche dhon. More ekka bicche jeba ni? Honodin bicche no jeba. Karon mui Bandesorattun ei jaganot ecchung. Ei jaganot more battiyo hinette ei jaganot ene mui iyot toma idu abi. Karon iyot tomare bokta dibatte mui ecchung. Senette ama Changmagun je kuno dhormo, ecche dhormo hoda jogon suru guribak handonodi. Ecche gom nahi, bojong nahi, sotto nahi, mitte nahi, se jinissani ecche ami lokko no di. Kintu onek manje ecche onno jado idu, onno idu ecche amar missionary somine tara procharo ham gotton. Sigun idu jogon siyani gurinei jebong, onek gurinei dhormo hoda je hoda obok siyani gurinei judi hoi donne oi, han padi suni diba. Siyenor olode tor icche. Tore bole bole honodin Christian no banebong, tore bole bole honodin Buddhist no banebong, tore bole bole honodin ecche je ham gotton sat amar phol no oi, 1 tenga hamele 2 tenga jannoi, 5 tenga hamele 10 tenga jannoi, ecche tola nei, holle sannen gurinei, ecche tola nei gurinei, holle bore de amar tenga poije. Hono hissu di ecche amar phol no oi, hono hissu di ecche amar lab no oi, karon olode ami dhormo olegon guri karone. Dhormo hissu lokko no di. Ecche jogon gorib gorib manuchchune jibettun hebar debar no tebo, jibettun neye nadong sara gurinei thebar, e siune the ekkena lokko dong dong. Phol no otte. Senette bap-bei ma-bon lok iben muro purinei babi sei. Ei jaganottun bor magibar litte amar gabucche Joma, tara ekkunu ei jaganottun bor magibatte badi mudi gurinei bor magibatte dagibong. Ekka bekkune ado tali duo. Ei. Bekkune sogat, sogat, Ijjor dun bor magiye. Sogo, me Ijjor Probhu, Ijjor dun tor banegan, ar de gan jaran, tor hoda sunibatte, baluk manuj tumi iyot mui logo senotte tor pobitro okto anila aro sogot bana mastor mastori tor pobitro okto jodi bor no dile hissu noi, senotte tor pobitro okto amar speaker bor dile thebe de ta hoyonge amanitte gom oba. Ibe to Probhu Jisu Kristo nange bor magilung. Amar missionary un, ami sangadik bhagyoban, ikkottun ikko talent. Bej deri noi, ei jaganot mastor ecche de o. Changma hodadi bor magelli di ajacchu. Ama gobar. Te amulle iyot gigge de sibe Ule ama announcer bo hoye. Te olode karate black belt, taekwondo. De, senette ei jaganot altu faltu guribatte, bana rongo dongo guribatte ei jaganot ecche ami no eji. Te idu amar hakkene git suni ebong ama headmaster-o Modebor Aizawl-ot Panfil honne siyan niye jai polodun onek gurinei git geye. Indi amar mastor iye control gorede sok sama madat di gurinei sibe satto mayo. Onek gurinei ecche jaga jaga siyan gurinei solo gocche. Music jiyan bajai siyan te jane. Senette amar Changma-une bhagyoban de, je jaganot missionary tan sigunor sangadik gurinei talent agede siyan ecche mui pogodang guribar sang. Ibeni huttun pai? Hon jaganottun pai? Ekkuno sigon sigon guro iyon nattonidi huji huji sitti. O, hola pada sanyen huji anne gurinei homor pagande. Muiyo jano. De? Ni hakkana do nole gong dile naju se eba. Ibeni olode somoy age. Amar bap ma unore, amar bap ma une tomare sigende, amar mastor une sigende agedi, hara somot hara, pora somot pora, je kuno ekkan somoy age. Sei somoy mojim judi gorocche oi, ecche ami okto mojim gurinei seni ami jani di. Senette ei idun najodonnidi, git gadonnidi, siguneyo ekdin talent, talent manuj. Ecche amar Changma somajor moddhe nanan ecche talent manuj siyan gurinei agon. Iyo sigon sigon guro agide sigunor. Hijeni ecche gabucche agonde siguneyo ekdin dance gotte gotte begottun bad Indian Idol-ot, sorry, ecche igun, ecche amar Changma somajor moddhe, Changma jador moddhe nanakkan talent ecche janide. Onek gurinei ecche ei jatto puranattun dhori ecche amar aju biju ongso bongsottun dhorinei ecche ami sokto mokto gurinei theye, dhoro dhoro theye, gom ecche siyan manuj agede Changma-un. Gelle redo toyonge dokken gurinei hoye do dole suni thakko. Manob olode polle bana dijon bana oye. Manobbun olode dijon, mile ekjon, morot ekjon. Se bara hono prithibi, somogro prithibit hissu no aro sara olode. Se dijon manuj mile ekko morot ekko. Je hono ecche ami nek mok mile ekko morot ekko. Je hono ecche ami nek mok loli goride olode mile loi morode loli goronde. Modde modde judi loli goron sigun iye bare, somajo bare. Mile mile loli goronde sigun somajo bare. Senette nek mok loli ode pittimit jormo oyonde bana dijon. Sigune alulo dululo gurinei sekka Bhogoban loi ecche ekkui gurinei ecche ami tui mui edokke gurinei mujunge mujunge guri dega degi gurinei agide. Siyan gurinei agedi ecche ami manokkun elong. Sekke Changmayo no elak, Tibireyo no elak, Mijoyo no elak, Bangalo no elak, hono hissu siyan gurinei prithibit manob no elak. Sekkene banan mile ekko, morot ekko. Sibe olode ecche Bible-o hodadi hoyede Adam, Evi. Mile ekko, morot ekko sekkene abiskar gora oye, bana oye, siyanne gurinei Bhogobanore sroddha guri guri thakke thakke Modebor tarare ashirbad gocche. Ei pitimiyan Modebor bongso barinei, ecche onek gurinei bongso bari jeinei, ecche gom ham gurinei, ecche tumi thakko gurinei hoye. Kintu se moddhe oi agede amar ei itihasot lega agede, sorgo rejjot bret bret ecche iye gurinei manuj ecche Hanuman shoktisali manuj siyanne gurinei ago dinot elak. Sekkene se amolot sotto janan hobi dobi golpo torbei. Hobi dobi.